Jewe ubu narengewe, sinzi iyo nja niyomva. Burya rero Yakobo, ikintu jewe nobona, burya ibi bintu ni ikibazo gikomeye cyane. Uryama urose uryamanye n'impene, bavuze n'inkoko cyane. Inkoko wa mugabo we. Muri make. Burya icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ubu warose uryamanye n'inkoko, ubu uzorota uryamanye n'ibisinde. Ni ukuvuga iki? Urazoshobora kuzoshiduka uryamye hariya iwabo wa twese. Nibyo, ahubwo nimurabe ikintu mwokora hakiri kare, kuko atari uko nawe ndakubwiye, ubuzima bwawe buri mu kaga. Nibyo kabisa. None Karori n'amazuru, murazi ko ari mwe nshuti nsigaranye nizera. None nimumpanure basi, jewe ico nukwerega umeze nk'umusazi. Njyewe numva ikintu mukora kandi ugikoze, byose biraza kugenda neza. Hariho umuntu twokubwira ukamujako, bisaba iminota mikeya, byose biza kuba birangiye. Ako wewe ubyemeye, ubyumva gute, musaza wawe? Ngo icyo kintu ni burya naje nicyo kintu ariko natekereza. Hariho umugabo hariya muzehe Rutambi, Zehe Rutambi wa Rutambi. mupfu. Burya nyene kandi rero ico dupfa n'abantu Ukura baragaya. tinata n'ubuzima. We ntuzi ibyo akora, urya twe turamwubaha. Burya yogira ikintu Burya amari. ikibazo cyawe yogikemura kikahera neza na neza. Atangorane, icyo kibazo kirakomeye, kirakomeye Byose. rwose. Je n'ubu numva ubwoba tutabana n'urya mwana mu nzu. Nk'ubu tubanye mu nzu hoho nota. Ndakurahiye, n'ubu nobona waserutse ngaha noca niruka ku byo bintu mbwiye. Reka, ibyo bintu bijya birateye Nanje ubwoba. nuko. Basi munize ahantu mbe ndaryamye, nyimba ntava nsubira kurota nka bya bindi, ndaza kuraba nje kwa Rutambi, ndabe nyimba hari ico yomarira. Ni ukukwakwanya no kuri wahetse aho nyine, nta ntacyo usigaye umeze nenga ntakijya. Ndacaryama gasha. Byaba byahiye ho. Yahiye, rindi haca ndabarabira. Mbesha n'amazuru nico ndagukoniye ewe, ndabubaha, murabizi we na Umukobwa mushika. urabona uyu urabona bamusigiye akiri mutoya. Twaramuretse. Ntekezwa kuzomurera mpaka ndamushingize. Reka ndabiza. Kutamvugamwo jewe. Wowe utaguye kurota ibintu. Jewe mfise umwana mushikanje kwa Yozofina yansigiye umutumba wose aha kuri rota, baguma bambwira yuko agira ibintu biteye ubwoba. Ikibazo cyawe nakibonye, ikibazo cyawe nticyoroshe. Umwana wawe mvuye mu muzigo, izina rya Mvuye Kure, ariko nitwa Mvuye Kure. Kamodoka ngana nayo ababyeyi nzagatuza ya rubanda, umwana wawe yitwa Ngozi. Ariko iwacu Ni umwana akomeye. Iwacu yitwa Mvuye Kure. Ariko mu muzigo izina rya Mvuye Kure yitwa Ngozi. Ni umwana yavutse ku ngorane, ingorane zikaze. Ni umwana yitwa Mvuye Kure, ariko izina ryawe nitwa Mvuye Kure, yitwa Ngozi. Shaka umfashe basi ukuntu byokemuka, umwana wanje amere nk'abandi bana, ndamurere. Ntabyo ashoboye. Eh? Ntabyo ashoboye kuko umwana wawe asumvye ingufu, afite ingufu zikomeye, afite ingufu zikomeye. Muga nukuri noguha intungwa zanje zose nibyo ntunze byose, ariko ukamfasha umwana wanje nanje akamera nk'abandi bana. Byose byose nobiguha, nukuri nobiguha. Yakobo, urashobora kugenda. Yakobo, genda. Yakobo, genda. Mfasha. Yakobo, genda. Yakobo, genda. Yakobo, genda. Rya sango twahana ryageze. Rota! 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 Uyu munsi rero ni rya sango twababwiye. Mu byo twagerageje gukorerako, twatumye Yakobo ko yatubwiye yuko yoronka umuntu adufasha kuraba iby'umwana wiwe. Yatubwiye ko yoturonkera umuganga yotumenyesha iby'umwana wiwe. Yakobo, watuzaniye wa Rota! Rota! Nyakubahwa, jewe nukuri kw'Imana ndaciye bugufi, ndasavye imbabazi umutumba wanje mvukako, kuko naragiye ku muganga wa mbere, arambwira urya mwana yuko atari umwana asanzwe, afise ibintu. Aca nungika ku yundi. Rero umubona nazanye ngaha, umubona nazanye niwe ngo yodufasha. Jewe nanje rero nahayira atavyonzi, namuvugira atavyonzi. Kumbe urya mwana ngo neme, ngo neme, ngo nurudayimoni batazi zidasanzwe. Mutekane rero, burya tugira tutore inyishu z'uwo mwana. Mutekane, abagwayi kumbura barakira, abamugaye kumbura baramuguruka. Ko wumva pasitori yananiwe, uyu mugabo nawe akavuga ati: "Jewe nazanye umuganga", maze turabe. Turageramiwe, turageramiwe n'umwana asigwa na Yozofina. Muganga, je nari nje mufashe, nifuza yuko mwompa ikibondo kubera muhira nta mahoro afise mu rugo rwanje. Umugabo ko ataje ashika nkubita ngo simvyara, nta mahoro afise mu rugo iwanje. Nifuza yuko mwompa ikibondo. Ikibazo cyawe nagitahuye, umugabo wawe ari mugufa kandi nta mwana muzose muzoronga. Bica bigenda gute? Ndumutima. Kandi mama, umviriza gato, twebwe ariyo mwana humwe gusa asigaye kuri twebwe. Mugabo si jewe nzoza kukweza uyu muga iki kibondo cyawe, ariho undi umwana wanje. Muzoryamana nawe nimba ushaka ugonye, mbwira nkore kazi kanje. Icyo nshaka ni ikibondo gusa, ndose ikibondo uzoba ukoze. Ubu rero tushaka ukore kazi, sibyo? Amategeko nakuhaye urayashobora? Eh. Akira aka kantu kakirima. Nkurikira. Mugira ubwoba, nabamariye ikibazo cyanyu. Gacuraba wa mwana we. Ku mwana mbona ko ari hafi, mbona uwo mwana ari hafi, ndahumurirwa nawe umwana, ndahumurirwa nawe umwana, ndiko ndaronka amakuru yiwe. Umwana yitwa Ngozi. Ngozi aca mu mwitwa Mvuye Kure.